Hey, ¿qué onda? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Feliz Día del Niño a todos los niños del mundo y los que ven mis videos. Bueno, el día de hoy voy a hacer un reto que yo inventé, que es Duvalín con truenitos, que no sé si los alcancen a ver. Pues empezamos. Yo aquí pues ya tengo los truenos. Los voy a echar al Duvalín. Ay, de veras que no más comerme no me da asco, así como dice Reto tumor. Los echamos así toditos, toditos. Bueno, no sé si me voy a echar toditos. Vean, para que vean que sí estoy echando, les voy a sacar el Duvalín. Vean todo eso. Me los voy a tener que comer. 3, 2, 1, ya. Algo más, vean. Ah, no. Otro, para que digan que soy chillona. Ya le eché más, ¿eh? Ay, me sigue trenando. 3, 2, 1. Mate. Sabe horrible esta cosa. Hagan esto por favor en su casa. Le voy a comer otra. Ay, no, sabe horrible. Hasta aquí vamos a dejar el video del día de hoy. Espero que les haya gustado mucho. Dale like y suscríbete a mi canal. Sé que no subí videos mucho tiempo, pero ya estoy aquí de vuelta. Nos vemos en otro video. Adiós. Los quiero mucho. Feliz Día del Niño.